Hari ini gue mau bahas satu alat di mana alat itu adalah alat yang kecil tapi cukup mahal. Apa itu? Inilah dia. USB hub. Fansion Type-C docking station. Di sini ada 3 USB 3 port, 1 USB-C, 1 HDMI, dan di sini ada outputnya adalah USB-C atau Lighting atau Thunderbolt. Ini berfungsi banyak fungsinya nih. Oke. Gue beli di Tokopedia sekitar 270 ribuan deh kalau nggak salah. Linknya ada di bawah. Kita buka. Voila. Dari segi material kelihatan kokoh tapi enteng banget. Ini enteng banget, Fansion. Oke, USB-nya benar. USB-C-nya. Di sini ada HDMI. Jadi cocok banget buat lo untuk presentasi. Kabelnya pendek, kabelnya nggak terlalu panjang, pendek aja karena emang kita nggak butuh kabel panjang-panjang. Gua rasa ini berfungsi untuk gua di iMac karena kita colok kabel ke belakang, nanti dia bisa shortcut di sini. Fansionnya udah gue colok ke belakang itu di USB-C atau di Thunderbolt. Jadi gue bisa dengan gampang colok USB di sini, colok USB di sini, nggak usah nyolok-colok ke belakang lagi. Oke guys, kira-kira begitu review barang yang sudah gue beli, yaitu Fansion Type-C docking station. Gue sih belinya emang untuk portable aja ya, karena USB-C di belakang lebih gampang nyolok flash disk segala macam. Sampai ketemu di review berikutnya, bye.